Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le président de la République centrafricaine, Faustin Archange Touadéra, est en visite au Burkina Faso depuis hier. Cette visite de travail et d'amitié vise à renforcer les relations entre le Burkina Faso et la République centrafricaine. À son arrivée à l'aéroport, il a été accueilli par le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. Les deux chefs d'État ont échangé sur les grands enjeux de la coopération entre le Burkina Faso et la République centrafricaine et des questions stratégiques pour l'Afrique. Les discussions ont principalement porté sur la situation sécuritaire, le développement des deux pays, la lutte des pays africains pour leur souveraineté, ainsi que le développement économique du continent. Le ministre de la Sécurité du Burkina Faso, dans un communiqué en date d'hier, appelle la population à faire preuve de vigilance pendant la période du 20 décembre 2024 au 15 janvier 2025, particulièrement durant les fêtes de fin d'année. Il souligne que ces moments festifs sont souvent marqués par une baisse de vigilance pouvant être exploitée par les terroristes. Toutefois, le ministre tient à rassurer les citoyens. Les dispositifs de sécurité ont été renforcés et les forces de défense et de sécurité sont pleinement mobilisées pour parer à toute éventualité. Enfin, il exhorte les populations à signaler tout comportement suspect ainsi que les colis ou véhicules abandonnés au numéro vert suivant 10 10 16 17 et 199. 10 boulangeries ne respectant pas les normes de poids ont été fermées par l'agence burkinabé de normalisation de la métrologie et de la qualité ABNORM dans plusieurs régions du Burkina. Les responsables des boulangeries fermées ont été convoqués du 12 au 19 décembre 2024. L'ABNORM a contrôlé 37 boulangeries dans six régions du pays, à savoir les régions de l'Est, du centre-Est, du centre, du sud-ouest, des Hauts-Bassins et de la boucle du Mouhoun pour vérifier le respect des normes de poids des baguettes de pain. L'ABNORM prévoit de poursuivre ses contrôles à l'échelle nationale et encourage les consommateurs à signaler toute fraude liée à la qualité ou à la quantité des pains. TV getba alzum da libero id pʋʋsame tɩ ba koesa wakat me la wotone tɩ d na wilg tɩ ad République centrafricaine tẽngã taoor soaba ad b zẽka b naoore n be sã ne Burkina Faso yaa Faustin Archange Touadéra b sẽn wa wotone me b sega capitaine Ibrahim Traoré bãmb n seg b sã ne sɩlg yire n na yãag b wotone n kẽng sã ne na-yɩra capitaine Ibrahim Traoré a ne République centrafricaine naaba b naaga taaba n sõse tẽmsã yiba na kẽng taoor wotone b leb n yẽsame sẽn kẽ ne na-kẽnda ninsã sẽn tõe n dɩke tɩ Burkina Faso ane République centrafricaine zʋʋda tõog n tõke n leb n paase n yɩ wa pĩnda la b tõog na taab n tʋme sã ne Afrika na tõog n kẽng taoor wotone wilgame tɩ b goma sã ne yõ-koorgã yelle b goma sã ne zĩis to-to fãa tɩ yaa sẽn na yɩl tɩ tẽmsã yiibã tõoge n naag taaba n kẽes b toogo n kẽng taoore la b sõngoe sã yaa ne Afrika fãa gill tẽmsã wakat kãng tɩ Burkina Faso min sẽn ning sẽn geta sã ne yõ-koorgã yel gala n tẽnsã yella ministre de la Sécurité wã Mahmoud Sana ad bãmb yẽsɩ ka koɛɛ bala n wilgd tɩ wa fɛt sa sẽn kʋɩ wa saag n wat n wã kotame tɩ ned fãa tõog n maan gũus n menga sẽn wa n tɩ yɩɩda wakat kãngã sẽn na n sɩng ne décembre kiuurã sẽn pisi n tɩ tã janvier kiu la sẽn 15 2025 sẽn wata ned fãa tõoge n gũusa menga tɩ bala wakat kãngã wa fɛt sa sẽn wat wotone wã a yaa sababu yɛl wʋsg-wʋsg me n na n kẽnd tũ pʋgẽ tɩ mim pa sõma yaa rẽ n so tɩ wilgdẽ ned fãa tõog n rɩk na-kẽnda n kogla menga la bũmb sẽn be yaa tɩ b kẽnga nebã pels bala tɩ rũndã rũndã wã sodaasã fãa kɛpɩ ned fãa yẽsa na-kãnd zugu sẽn na yɩl n tɩ b tõog n kogl nin-buiida sẽn kẽ ne fɛt sã sẽn n kʋɩ wat wotone wã rabeem pa be yaa sɩda la b wilgame tɩ sõmbame me tɩ ned fãa tõoge n gũusa menga dɩl b kell n baasa koeesa tɩ bãmb kotame tɩ nin-buiidã y sã wa yã wa bũmb sẽn pa segde wall yẽnda wa yell sẽn pa tolg n yaa vẽenem fasɩ bɩ y tõog n bool 2 2 2 17 17 bɩ 14. Wakat kãng tɩ tʋʋm noor ning sẽn geta sã ne dipẽ rota yelle ad bãmb yẽ yɩ zaam n daara la wilgame tɩ bãmb yiibã pʋgã mikame tɩ sã ne neb ninsã sẽn maan b dipẽ wã dipẽ roto na maan piiga n pa tũud sã ne sor ning sẽn kõ taada tɩ tɩ b dipẽ wã yãmb sã n dɩk n peese a pa tar wa kilogram ninga b sẽn kõ noore dell la tʋʋm noor kãngã sẽn boond koɛ-koɛ tɩ ABNORM b wilgame tɩ bãmb sẽn gilga bãmb pagã sã ne boulangerie rãmb na maan wala bãmb pi wotone wilgame me tɩ b sẽn gilgrã pʋga yaa na maan dipẽ rot 61 la b sẽn gilg n gesa sã ne Burkina Faso. so région rãmba a yopoe wa région de l'Est, Centre Est, région du Centre, Sud-Ouest, Haut-Bassin n leb n paas Boucle du Mouhoun tɩ fãa yaa sẽn na yel n tõog n bees n gese wala dipẽ wã zislmã a sã n ta wa gos neerã sẽn kõ no ninga. A be noormã wilgame tɩ pa tɛk la wotone b na n leb n yiime la sẽn wa n tɩ yɩɩda b zẽkda koeese n kot sã ne neb ninsã sẽn daar b dipẽ wã. Y sã n wa yãnd bũmb sẽn wẽnd wotone tɩ pa tɩ wala y sã n dee dipẽ wã tɩ faasame tɩ yãmb magã pʋgã a pa ta bɩ tõoge n maan kibare tɩ b wʋme. Savan TV jatbat pʋʋs la bar kʋsgo tɩ wa koeesã sẽn da be nugu tɩ tõe n dɩk n taas la woto.